kau pergi belajar ni, lepas tu anak tinggal siapa jaga anak. Bukan kata you all saja yang akan rasa risau. Mak saya pun sampai rasa risau. Saya ternampak satu video tu kan tentang kita boleh bisnes tanpa modal kan. Jadi dengan gembiranya, dengan gembiranya saya pun Google lah macam mana tu maksudnya bisnes tanpa modal. Kat dalam hati tu dah start terfikir. Dah start terfikir untuk nak buat bisnes. Bisnes ni macam saya tak tahulah, tapi hati saya rasa bisnes ni sebenarnya boleh buat you kaya lah. Macam gitu saya punya rasa tu macam gitu. Jadi bila dia cakap bisnes tanpa modal, waktu tu dekat Singapura tak ada peluang apa-apa sangat. Macam tak pernah nampak dropship lah, apa ni tak pernah nampak. Ataupun saya ke tak tahu ke, sebab waktu tu circle pun bukan circle orang bisnes kan. Tak nampak lah peluang tu. Jadi cuma saya start juga. Start buat bisnes dengan jual jubah. Sebab macam saya fikir apa lagi benda yang aku boleh jual kalau bukan jubah lah kan. Sebab saya pakai niqab ni semua, jadi saya pilih untuk pilih jubah. Jadi saya tanya di satu kita panggil supplier jubah ni. Jadi waktu tu saya belum tahu terms dropship, tapi saya rasa dia kasih dropship punya price. Saya tak ada yang mau bisnes, jadi pusing tu dah lah tak tahu apalah terjadi. Saya follow yang video yang tadi tu, itulah saya punya mentor Dr. Azlan Osman. Jadi dia ada buat klinik usahawan. Klinik usahawan ni macam belajar tentang bisnes, tapi tak lama, dia cuma macam 2-3 jam punya pembelajaran. Tapi dia diadakan bukan di Singapura, dia diadakan di Johor Bahru. Dan bila saya Google tempat yang dia buat tu, kita masuk tu je, terus masuk Johor. Jadi saya beritahu suami saya, cakap saya nak buat bisnes. Waktu tu suami saya kan macam dia tak ambil kisah sangat lah tentang saya buat bisnes ni. Maksudnya dia tak nak fikir pasal bisnes ni, sebab takut nanti kan nak pakai duit ni semua kan, lagi banyak kan. Tapi bila buat tu memang nampak macam tak berapa nak jadi cakap saya mesti kena pergi belajar. Jadi bila saya pergi, saya minta keizinan daripada suami, cakap saya nak kena attend kelas ni. Saya nak attend kelas. Ini cuma 3 jam aja. Sebenarnya dia ada yang 4 hari punya. Suami saya cakap, boleh yang 3 jam aja. Yang lebih daripada tu tak boleh. Sebab kan yalah 3-4 hari dia takkanlah nak pergi kan, tu semua keuangan kan perlu ada kan. Jadi saya pergi 3 jam. Waktu tu suami saya macam layan tak layan lah, senang cakap macam ya ke tidak lah kau nak buat bisnes ni, ya ke tidak lah macam itu. Jadi alhamdulillah suami saya izinkan untuk pergi kat situ, dan suami saya pun ajak, sebab saya ni jenis yang memang keluar memang dengan suami, tak pernah keluar seorang. Dia kasih kasih keizinan. Jadi saya betul-betul saya cakap 3 jam ni apa yang saya boleh fokus, saya fokus. Apa yang saya boleh ambil, saya ambil lah waktu tu. Speaker tu dia kasih kita nampak. Perkara yang pertama sekali saya nampak adalah satu video yang mana seorang lelaki cacat dia boleh buat bisnes. Dia cacat hanya boleh gerak dengan 3 jari je. Itu yang betul-betul saya rasa macam orang cacat pun boleh buat bisnes. Itu yang saya fikirlah. Dan sebenarnya itu juga yang menjadi inspirasi kepada suami saya. Yang mana saya ingat lah waktu tu macam mungkin lah lepas 3 kelas ni dah lah tak ada harapan lah, sebab dah habis kelas tu memang diorang offer untuk pergi yang 4 hari punya kelas kan. Jadi orang tu kata apa tahu, siapa yang nak dapat offer ni sila berdiri. Jadi saya tak dirilah, sebab saya tahu saya tak boleh ikut, tak boleh pergi kan, 4 hari kan tak boleh pergi. Yang peliknya adalah bila saya duduk, yang saya perasan suami saya diri. Itu yang pelik. Saya yang jadi macam macam gitu tau. Kan macam bagi saya, kenapa kau berdiri? Kan sebab dia cakap kan dia cakap tadi tak boleh pergi yang 4 hari punya kan. Jadi saya duduklah sebab saya tahu dah lah duduk ajalah, memang tak boleh pergi. Tapi dia yang berdiri. Sekali rupanya dia kasih signal sebab dengan isyarat yang dia kata kita akan pergi. Macam saya rasa macam memanglah. Soalnya kita kan tak ada duit kan. Saya cakap tak apa, kita pakai je duit si kakak tu adalah dia memang jenis simpan duit sikit kan. Kita pakailah sebenarnya duit anak saya yang pertama tu untuk kita pergi first IMKK tu. Waktu tu kita ambil sebenarnya si belakang sikit lah, jadi murah kan. Kita bayar je dulu yang dia punya down payment tu pun kita sebenarnya tak ada duit sangat, tapi dia cakap balik pun boleh boleh transfer lah. Seminar pertama
bukan kat Singapura, dekat Malaysia, 4 hari 3 malam. Waktu saya pergi belajar tu memang suami yang akan suami follow, anak-anak akan tinggal. 6 orang semua tinggal. Paling tua waktu tu 16-17 tahun. Waktu anak saya sakit kat hospital, diorang pun ditinggalkan kan, kita terpaksa tinggalkan. Waktu yang anak sakit dia akan balik, dia tunggu adik-adik balik sampai nanti malam baru saya akan balik. Jadi benda tu dia dah tahu yang kat rumah dia kena buat apa. Okey, adik punya jadual macam mana, dia punya jadual macam mana, sebab nanti kita akan pesan, akan call, akan tanya. Jadi kita dah ada jadual lah waktu tu. Perancangan tu penting. Dan dalam pada yang sama, kenapa saya pilih ilmu? Mungkin ramai orang tanya, sanggupnya kau pergi belajar ni, lepas tu anak tinggal siapa jaga anak? Bukan kata you all saja yang akan rasa risau. Mak saya pun sebenarnya rasa risau. Mak saya antara orang yang paling risau, budak macam mana gini kan jadi nak dijadikan cerita, kita kalau pergi belajar kita tak bilang mak. Macam gitu. Tapi masalahnya mak ni dia punya insting kan kuat. Waktu tu ada yang akan dia call, Umi mana, dia akan tanya kan Umi pergi belajar. Jadi kita dah pergi belajar, dia tak boleh buat apa-apa kan. Tapi dia yang nanti dia tahulah, macam mak tu sendiri pun akan tanya call kan tanya. Dan apa sama saya juga akan call. Tapi kenapa saya pilih untuk belajar? Saya cakap saya kena merubah saya punya keadaan. Kalau misalnya saya tak pilih untuk belajar dan saya berada di dalam mentaliti yang sama, mindset yang sama, ilmu yang sama, knowledge yang sama, benda tu tak akan merubah keadaan saya. Jadi saya kena buat satu pengorbanan lah kat sini. Maksudnya saya nak keuangan upgrade, saya mesti nak kena upgradekan diri saya, kena upgrade dari segi ilmu saya. Sebab saya pun tak nak tinggalkan anak macam ini, saya tak nak. Tapi anggap 4 hari tu dia punya impact ataupun dia punya kesan bawa kepada impact yang lebih besar lah. Pengorbanan yang kecil ni membawa hasil yang lebih besar. Jadi itu yang buat saya letakkan belajar tu penting. Sebab kalau saya tak belajar, nanti saya akan berada di tempat yang sama saja.